Darlleniad o'r Efengyl Ioan, penod 14, adnodau 1 i 11. Peidiwch ac yn hyrddu, meddai Iesu wrth y disgyblion. Credwch yn yw a chredwch yno fi hefyd. Mae digon o le i fyw yn hyf yn had. Byddwn ni wedi dweud wrthoch chi os oedd hi fel arall. Dwi'n mynd yno i baratoi lle ar eich cyfer chi. Wedyn, dwi'n mynd i ddod yn ôl a byddai'n mynd â chi gyda mi, a chewch chi aros yno gyda mi. Ydych chi'n gwybod y ffordd i ble dwi'n mynd? Ond arglwydd, meddai Thomas, ydyn ni ddim yn gwybod lle rwy ti'n mynd, felly sut allwn ni wybod y ffordd yno? Fi ydy'r ffordd, atebodd Iesu. Fi ydy'r un gwir, y bywyd. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw y Tad ond trwyddo fi. Os ydych chi wedi dod i fy nabod i, byddwch yn nabod fy nhad hefyd. Yn wir, ydych chi yn ei nabod e bellach, ac wedi ei weld. Arglwydd, meddai Philip, dangos y Tad i ni, a fydd angen dim mwy arno ni. Atebodd Iesu, dwi wedi bod gyda chi gyd ers cymaint o amser. Wyt ti'n dal ddim yn fy nabod i, Philip. Mae pwy bynnag sydd wedi fy ngweld i wedi gweld y Tad. Felly, sut allu di ddweud dangos y Tad i ni? Wyt ti ddim yn credu fy mod i yn y Tad a bod y Tad ono fi? Dwi ddim yn dweud pethau ar fy liwt fy hun, y Tad sy'n byw ynddo fi sydd ar waith. Credwch beth dwi'n ei ddweud. Dwi yn yr Tad a mae'r Tad yno fi. Os ydy fy ngeiriau ddim yn ddigon, dylech chi leia gredu o archos pethau dwi'n ei gwneud.